¿Sabes por qué eres una persona bendecida por Dios? Porque no tienes envidia, no deseas el mal y celebras el éxito de los demás. Tienes un corazón limpio, sin rencor, sin malicia, y eso te hace brillar de una forma que pocos entienden. Este mensaje no es solo para ti. Compártelo con 3 personas que, como tú, tienen un corazón puro. Y si crees que el bien siempre vence al mal, escribe amén si lo creo en los comentarios.